Well, the Creative Kids Club, ya pa mas di 2 aña caba, nos tin e club pa muchanan, unda cu nos tin expresion creativo, les di arte, les di musica, y zomer aki na The Girls Club, a haya danza, design y con pa traha costume di recycled paña bieu. Nan a haya les di musica tambe, mucha homber, pero den caso aki nan loke bo ta mirando, ta literalmente e mucha muhernan, di cinco mucha muher ongeveer, cu a traha nan paña from scratch, bou guia di juffrouw Indra Stamper, da baile di juffrouw Jurina, y di forma aki nan por presenta aki na mayornan. Well, exactamente, nos tin un total di mas di 5 mucha muher participando e zomer aki, pa 3 siman largo, pero e importancia no solamente e summer camp, pero mas un e motivacion y inspiracion cu mayornan mes ta pusha pa muchanan participa cu Creative Kids Club. E intencion di Creative Kids Club ta pa nos por yuda e mayor, yuda mucha y e famia cu arte terapia, nos ta duna les di arte di un nivel holistico, mucha nan siña gratitud, nan ta siña meditation, con pa con pa deal cu emocion, tur cos por medio di arte. Anto, nos tin, despues di scol, tur dia tambe nos tin Creative Kids Club After School Program, unda muchanan ta haya dialuna pa diabierna, entre otro, les di arte, baile sabuki, bishita biblioteca, pero tambe nos ta haci coaching cu muchanan y mayornan por semper contact nos na 564 102.